Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw June ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Mehˆ teˇ meꞈ tiˉ yoˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ shiˉ, June ha pa 12 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, India mvuhˇmiˬ lo te leh, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ London lo ponˬ k'ai ve caꞈ poˍ teˇ hkeh cawˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ caꞈ poˍ chi awˬ hk'aw leh, caꞈ poˍ Air India hpehꞈ leh, ciˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ 242 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ teˇ moˍ ciˇ taˍ ve, yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve Doctor Pradeep Joshi tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ lehˬ, ponˬ laˬ taˉ ve hkawꞈ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, London venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, India mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ kaꞈ London venˇ lo ca chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpehꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh laiˉ hk'awꞈ coˇ caˇ leh laꞈ maꞈ teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ India mvuhˇmiˬ lo kanˉ te chehˇ ve aꞈ lawˬ tawˆ e tcuh leh ca peuˬ leh maꞈ vuiˬ piˇ a leh, laˬ tcuh ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. June ha pa 12 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo te tu a ve ceh tiˉ sheˍ le, teˇ hkui hk'e gaˬ leh caꞈ poˍ chi ponˬ k'ai maˇ g'a leh ce ve yoˬ. Caꞈ poˍ hk'aw lo 242 g'aˇ ciˇ a ve chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve yoˬ. Ceh tiˉ maˇ heˆ, caꞈ poˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ tu-e leh maˇ mvuhˇ hpe-o maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, chaw chehˇ kuiˬ yehˬ hk'oˆ lo k'awꞈ ce ve pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ g'aw chehˇ ve, zaꞈ ve, le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ lehˬ India mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ-a mehˍ k'oˆ leh, phone te leh selfie teˇ hpaˍ htawnˍ ve awˬ hk'aw lo feu daꞈ te daꞈ-a leh k'ai ve awˬ hk'aw leh, London lo lawˬ haˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o hk'a leh lawˬ haˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ 242 g'aˇ caꞈ poˍ hk'aw ciˇ a ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ hk'aw lo pfuhˇ teꞈ ve pa taw suh ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh, chi maw maw dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ k'ai leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ chi ma ma mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, awˬ bon maˇ daꞈ le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ taˍ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, dawˇ a ve hk'e tiˉ maˇ hpehꞈ mehˍ, gu a ve hk'e tiˉ maˇ hpehꞈ mehˍ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ g'a peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve, luˬ k'ai sho k'ai puiˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ-a k'oˆ leh maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le 27 maˬ awˬ taw ehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ caˆ muiˬ hkui muiˬ ve nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Shawˉ pawˍ leh yaꞈ nyi awˬ kaˍ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ ceˇ. Chi pa taw nawˬ shawˉ pawˍ awˬ pon k'oˆ chehˇ htaˇ, shawˉ pawˍ leh chi teˇ hkui nawˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Hpehꞈ la gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ a htaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a te ve kanˉ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ a htaˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ. Chi taw shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ loˍ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw a shu yawˇ ve maˇ heˆ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ puiˉ ve, chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 16, 21 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ uiˍ jaˇ leh caˬ ciˇ yehˬ lonˉ te leh mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˇ a leh ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve co ha awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh awˬ pon nawˬ g'aˇ jehˇ leh caˇ hpehꞈ-o ve mehˍ, mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ suh laˇ k'o mawˇ jeˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great kaꞈ yawˇ suh laˇ k'o yawˇ ve laꞈ sheh chi k'awˇ k'oˍ awˬ baˬ laꞈ sheh chi tawˆ a laˇ mehˍ k'oˆ ve, yawˇ maꞈ bawˆ g'a kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'o yawˇ suh laˇ k'o yawˇ ve awˬ to taˆ ve kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ taˆ tcuh k'oˆ ve awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'o, hpu shi teˇ hpaˍ hk'a te hkaˆ sheˍ k'ai k'oˆ yawˇ ve mawˇ jeˬ. Awˬ lawn k'o, suh k'o g'a laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ maˇ kaˇ ve hk'e le, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a g'a baˬ ve k'oˆ ve chaw yaˇ shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Alexander the Great yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e lawˬ leh te taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'awꞈ ce shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi nawˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh nawˬ ca g'a ve, nawˬ ha lehˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e nawˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ mehˍ k'oˆ ve hkawꞈ nyi maˇ gaˬ k'o, hkawꞈ nyi teˇ k'o shinˉ nyi awˬ pon g'awˆ, shinˉ nyi nawˬ kanˉ maˇ g'a te leh k'oˆ ve, g'awˆ teh ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai keu k'ai ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh shawˉ pawˍ awˬ pon g'awˆ teh ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Chi ve hteh shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ kuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ gu leh yaꞈ nyi teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ aꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ mawˇ jeˬ hk'oˆ maˇ cawˬ mehˍ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Mehˆ teˇ miˬ hk'aw pa k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, mawˇ jeˬ aꞈ nyi ma taˇ uiˍ, kanˉ hk'aˇ nyi ma taˇ uiˍ, nawˬ ve a shaꞈ chi iˉ kaˆ shaˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ heˉ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Nehˆ nawˬ laˇ shawˉ pawˍ hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve te cha laˇ, shuˉ a laˇ, nawˬ hpehꞈ aw heˉ laˇ. Yaꞈ puiˉ zuhꞈ aˉ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la htaˇ maˇ nawˇ e ve chaw hk'aˬ ma ma ca cawˬ ve nawˬ shaꞈ teꞈ te g'a-oˬ laˇ. G'uiˬsha a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha a shaꞈ maˇ caˉ laˇ k'o, nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve chi nawˇ la tuˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Shawˉ pawˍ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ tehꞈ dawˇ ve laˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ hui maˇ shiˍ mehˍ. Nawˬ hui ve a shaꞈ iˉ kaˆ shaˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ zuhꞈ e htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh zuhꞈ e tuˬ loˍ ve, nawˇ la k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi chi a yeˇ uiˍ jaˇ la htaˇ, 128 pawˆ biˇ 15 awˬ tawehˇ 20 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi chi yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ fuiˍ teh a taˍ. Yaꞈ nyi te cawˇ ve kanˉ htaꞈ aˬ moˍ teˇ hkui taˇ, awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ hkui g'awˬ jiˆ ve kaꞈ taˇ te. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, jeˬ maˇ cha tuˬ loˍ ve, shawˉ pawˍ ehˍ te a, aˬ moˍ ehˍ te a tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi aˬ moˍ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve le, maˇ te cha le, shu a maˇ hpehꞈ, maˇ nehˆ naw a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ mehˍ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui ve awˬ nyi maˇ heˆ, yaꞈ nyi ceh ngaˬ hui ve awˬ nyi tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh, yaꞈ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shawˉ pawˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve maˇ shiˍ htawˇ, shawˉ pawˍ ve htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ g'aˇ va taˍ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o shawˉ pawˍ chi hk'e te tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui keu taˍ tuˬ loˍ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o chi hk'e te tuˬ yoˬ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ k'o ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve a hkaw anˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a leh chiˇ aꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ htaˇ ngaˬ hui te k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e hpehꞈ leh mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve lawˬ. India ve ca poˬ poˬ tu a leh, London lo awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ mawˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve Doctor Pradeep Joshi, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ caꞈ poˍ ce kuiˬ lo suh k'ai leh, hk'a peu-eˬ mehˇ k'ai taˍ ve dawˇ nyi. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon gu teh ve cawˬ maˇ jaˇ leh, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi haˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ hk'a suh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ coˇ caˇ loˬ. Chiˇ aꞈ leh te k'ai loˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ nawˇ la peuˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo kaꞈ jawˬ ha pa 20 nyi hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ hk'a peu-eˬ peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo peˬ k'ai pa k'ai taˉ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, cuˇ yiˍ awˬ hk'oˆ ma nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, ngaˬ hui te g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˉ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ te daꞈ la tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve htaꞈ gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve pa taw, awˬ to g'a hpuˇ ve pa taw dawˇ teuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve cawˬ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve cawˬ ve, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve, haiˬ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ k'ai g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ pa ve piˇ, G'uiˬsha nawˬ pa ve piˇ, G'uiˬsha nawˬ hkui pa lo ngaˬ bon lawˬ ve. ve